Pini nali tumfan la so video lang na kithan ponji la bangke ration card non puthot EKYC ke claim nang ji aputhak sinang than pachini ponik po la pen ration card online ka apply cheng ponoma cheng chema la pen command tu pensi ration card akimi ka apply ki cheng jima la so details tame nali tumfan la so video lang nang than pachini ponik po la son na video mate la son update nali tum kilang long ver je fan la so YouTube channel la bangke nali tum subscribe igon la pen adung head belar just tame theklongji hodas tame nalitum berpon nik der non tangte non pathek pen kosonsi ration card EKYC ke claim nangji la pen ration card akimi ka apply nangji la so details le chethan polonang la pen lang polonang tangte non pathek pen chethan polonang kumama bang phua bang phia tumsi ration card puthot KYC ke claim thu nangjima la pen online ration card apply mema apply noma la so puthak tame chethan polonang la pen ration card akimi command tu pe ka apply ki cheng pon thu jima la so details tame non chethan polonang la pen puthot non ration card ri KYC ke claim nangji aputhak la bang ke penangan area long bang ke claim pon ikbom lo la sinali tum jong si kedam tang hostame KYC claim dun elo pulo tangte nalitum putho dam si ri KYC claim dam tunang lang lapen ri KYC ke claim tang atum atum stame putho dam tu si ri KYC claim dam tunang polapen akimi ration card ke duo tum mate non het jong kelong atum stame alang litum stame prab la dam pen alang litum stame KYC bagai claim dam tunang lang lapen akiban atum puai phis stame puthot amen ke thapondo pulote alang litum stame KYC ke claim nang zi labang ke kenang sodlo lapen koda kadim si KYC ri KYC ke berdam nang zi mamate laso kai laso akam ke claim nang zi ma labang ke nalitum tebok het sang ke ron ver mate control puta pupu lapen lamp salong dam pen sinalitum adak dam si fingerprints tame nalitum pidam nang po la fingerprint jong nalitum pidam lo pulote mate ber dam lo pulote la KYC bangge complete po la si konanat area long si non la so KYC a process bangge cheng pon waima nalitum la so video comment along pachini igon la pen ration card akimi ka apply la bangke online a process ba non avelang online bangge apply no lang si offline la bangke non la ri KYC la clear thailo pulte district 10 mate all assam long jong si clear thailo pulte puthot akimi ka apply stami cheng pon po la pet akibana tumlong puthot ka frek amen ki thap dunji pustami cheng ponik po la penalitum ration card ka apply batahini batai thomlo stami long don de pulte nalitum la screen along ke thek pon long website rcms.assam.gov.in la so website dong wang igon la penalitum wang ikpen dak thek longji nalitum dak toll free number thek longji la so number long le nalitum call tame la pen know your grievance status mate nalitum complaint pitame online complaint nalitum na thek longji la so dim nalitum ber pen stame dak tok pen nalitum complaint pik melo la pen ada complaint pik lo pulte nalitum ration card la bangke 100% nalitum long don ikpo la pen KYC claim klelang atuman puthot nalitum dam pen prabjin pen KYC claim ega la KYC ke claim ji a process la bangke ni thoman cho se apor ke pi pon la se prabjin pen nalitum dam pen KYC bangke claim dam ikon KYC ke claim nangji atum la bangke non het jong kelong ration card akimi ki do atum alang litum phan bangsi especially manela important lo alang litum bang KYC la complete dam vek nang po mate aadhar card che pon pen ration card long bangku ansi main kidoma alang litum anta aadhar card che pon pen si lamps kalit nalitum na tebok het control long dam si hodak si nalitum fingerprint ber dam ignang po lak pen akiban tum stame KYC ki claim tu nang kinang sot la pen ala akibana tum la long jong se puthot akimi kaprek abang kumate abang phi aphan amen ki et pondo pulotangte alang litum stame dam pen KYC bange claim dam igvek nang po lalo la pen ration card nalitum batahini batai thomnong si fly long lelang pulte nalitum la so website long wang pen dak nalitum la screen long number thek pon long ji la so number long le call tame kali pulte nalitum da grievance complaint alu tok pen tame nalitum complaint pe tame kasipinia video long mang la pathek pen short information na ki wan pi bang la an cholo la si domi thak me kadu kave karbitish 2.0 youtube channel long kilang ra do an fans tame nilhin pen cardom la pen Hello so video nani tumkan ma share un share go kar biang long ras tame palang iknang lapen pachini iknang lasib
kadu kavis tame KYC claim kle lang tum as tame dampen claim dami gon To change your